y aprende de perros porque es una pasión. Y entiende a tu perro nada más entra en tu vida. La humanización es tomar personal las acciones de tu animal. Y el día que se ponga de moda aprender la verdadera mente de los perros, ese día estos animales estarán salvados. Te esperamos en Borja Caponi Academy, porque si quieres a tu perro, aprende lo que piensa.